Jest coś magicznego w wyspach, co zawsze mnie przyciąga. Niezależnie od tego, czy są duże, czy małe, skaliste, czy piaszczyste, odległe, czy zamieszkane, każda z nich ma swój wyjątkowy urok. Bycie na odosobnionym kawałku lądu, otoczonym bezkresnym morzem, to jak przeniesienie się do innego świata. Przez lata zabierałam Was w moich vlogach na wiele zapierających dech w piersiach wysp, ale do dziś, gdy zamykam oczy i wyobrażam sobie najpiękniejszą z nich, zawsze myślę o wyspie Saonie na Dominikanie, którą odwiedziłam po raz pierwszy w 2018 roku. Kolory Saony były jak z bajki. Woda miała niebiański odcień błękitu. Tak przeźroczysta, że podczas postoju w słynnym naturalnym basenie można było zobaczyć rozgwiazdy na dnie. Piasek był miękki i biały, a wyspa otoczona palmami wyglądała jak nietknięty raj. Byłam tak oczarowana, że zrobiłam setki zdjęć, chcąc uchwycić każdy detal na wypadek, gdybym nigdy więcej nie mogła tam wrócić. A jednak jestem tutaj ponownie 5 lat później. Yes! Tym razem wybrałam się na jednodniową wycieczkę z Punta Cany z moją rodzinką. I nie mogłam być bardziej podekscytowana, że mogę pokazać im to miejsce i podzielić się tym z Wami. Co sprawia, że ten powrót jest jeszcze bardziej wyjątkowy? Tym razem zabrałam swoje kamery i Adama z dronem, aby uchwycić magię Saony, pokazać ją Wam w pełnej klasie. Ale muszę być szczera, ta podróż nie poszła zgodnie z oczekiwaniami. W rzeczywistości była rozczarowaniem. Dlaczego? Tego dowiecie się w moim vlogu. Opowiem Wam, co się wydarzyło, dlaczego nie zdecydowałabym się na tą samą wycieczkę na Saonę ponownie oraz jak możecie zaplanować lepsze doświadczenie, jeśli zdecydujecie się odwiedzić tą przepiękną wyspę. Oglądajcie dalej, nie można tego przegapić. Cześć! Dzisiaj mamy bardzo ekscytujący dzień, bo wybieramy się na wyspę Saonę. Byłam już tam raz, ale tym razem jadę z kamerą. Także postaram się uwiecznić to wszystko. To jest jedno z najpiękniejszych miejsc, jakie ja osobiście widziałam. Jedziemy z brygadą nieco większą. Pokażę Wam, jak się spakowałam, więc jak Wy w przyszłości byście się chcieli na taką wyprawę wybrać, to będziecie wiedzieć, bo ja już mam to wszystko, jak to się mówi ładnie, obcykane. Okay. Mam tak, buty plastikowe do basenu, oczywiście ręcznik, plecak wodoodporny, wodę, a w środku dosłownie kilka rzeczy takich plażowych, czyli mamy tam jakieś paletki, coś do zabawy, bo na wyspie spędzimy kilka godzin. W pierwszą stronę jedziemy łódką motorową, zajmie nam to jakieś 30-40 minut, natomiast z powrotem wracamy katamaranem i to już jest chyba 2 lub 2,5 godzinki. Natomiast na samej wyspie spędzimy kilka godzin, jest tam sporo cudownych palm, jest tam cień, ale ogólnie z tego co pamiętam, to wróciłam dosłownie poparzona słońcem, także jak najbardziej okulary słoneczne, bardzo dużo kremu do opalania i jakieś daszki. Także co? Jedziemy. Aha, i my jedziemy z Punta Cany, a te wycieczki organizowane są z różnych miejsc i oczywiście w zależności od tego, gdzie jest Wasz ten punkt startu, to ta wycieczka może być całodniowa lub jakieś pół dnia. Prawdopodobnie mamy zbiórkę teraz o 7:30 rano, także wstaliśmy bardzo wcześnie. Nasz cały hotel jeszcze śpi, a wracamy około 6:00 wieczorem. I o 6:00 wieczorem już zaczyna się ściemniać. Tak, zachód słońca zaczyna się koło 6:00, a więc cały dzień na słońcu, ale będzie cudownie.
Za moment pokażę Wam kilka ujęć z naszego krótkiego postoju w tak zwanych naturalnych basenach, czyli wypłyceniach na płytkich wodach Morza Karaibskiego. Niestety nie będę mogła użyć nagrań z moją narracją, gdyż podczas całego postoju grała bardzo głośna muzyka, do której nie posiadam praw autorskich i nie mogę jej legalnie użyć do tego vloga. Ale tak naprawdę dużo tam piłam rumu i może ostatecznie lepiej na tym wyjdę. A tutaj prywatna łódka PiS-u. Witajcie na wyspie Saona, kawałku raju w Dominikanie. Czy wiedzieliście, że tę wyspę odkrył Krzysztof Kolumb podczas swojej drugiej wyprawy do Ameryki w 1494 roku? Saona jest częścią Parku Narodowego Cotobanama, chronionego obszaru pełnego życia. Od bujnych namorzynów i koralowych raf koralowych po majestatyczne żółwie morskie. To prawdziwy raj dla miłośników przyrody. Co czyni tą wyspę jeszcze bardziej wyjątkową? Nie ma tu stałych mieszkańców. Tylko pracownicy sezonowi i turyści mogą cieszyć się jej nieziemską urodą. A skoro mowa o pięknie, może rozpoznacie saunę z hollywoodzkich hitów, takich jak Piraci z Karaibów. Otaczające wody tętnią życiem morskim. Od kolorowych rybek i delfinów po rozgwiazdy. To istny raj dla nurków i osób uwielbiających snorkeling. Warto dodać, że Saona to największa przybrzeżna wyspa Dominikany. Obejmuje aż 110 km², więc jest tu co odkrywać. Podróż na wyspę to sama w sobie przygoda. Turystów wybiera motorówkę lub katamaran z portu w Bahia Hibe. Te wycieczki jednodniowe często obejmują barbecue na plaży i kąpiele w słynnej Piscina Natural, czyli krystalicznie czystym basenie naturalnym pełnym rozgwiazd. A co robić na Saonie? Odpoczywać na białym piasku, nurkować wśród raf koralowych, podziwiać lokalną faunę, może nawet zobaczycie iguany lub flamingi. Nam się nie poszczęściło. Nieważne, czy szukacie relaksu, czy przygody, wyspa Saona ma wszystko. Przyjedźcie i przekonajcie się sami, dlaczego to jeden z najpopularniejszych kierunków w Dominikanie. Jak niewiele trzeba do szczęścia. Woda, palmy, słońce, jak wyjdzie zza chmury, rum, łódki i najlepsze towarzystwo na świecie. Kiedy byłam tutaj poprzednio, łódki zatrzymywały się naprawdę daleko od brzegu, ale akurat tamta wycieczka była z La Romana, a ta jest z Punta Cana. Także zakładam, że tutaj następuje zmiana planów. Także były rozgwiazdy. Nie wiem, czy jeszcze je zobaczymy. Niby oni tutaj wspominali, że tak, ale nie wszystkiemu można tutaj wierzyć.
Pamiętam, że podczas tamtej wycieczki ludzie podnosili te rozgwiazdy, robili sobie zdjęcia. Wtedy ja też byłam taka głupiutka i robiłam to samo. A tego nie wolno robić, więc jest tam policja i podobno już na pewno pilnują, aby tego nie robić. Także zobaczymy, nie wiem, tak naprawdę nie wiem co oczekiwać, zobaczymy. Wszystko pokazuje tak, jak jest. Muszę przyznać, że naprawdę troszeczkę ta wycieczka nadrobiła tym całym natłokiem i tym chaosem. Jednak jak jest się tutaj w tym miejscu, to jest fajnie. A wyspa jeszcze przed nami, jeszcze jej nie widzieliśmy, ale dzieciaki zadowolone, jakoś ludziom też się poprawia humor, jak wypiją troszkę Coca-Coli z witaminą i tak dalej. Także nie jest źle. Nawet mimo tego, że nie ma tutaj żadnych rozgwiazd, przynajmniej ja nie widzę. O, jakie piękne! O, patrz, jest młodzik, chodź. Zobacz, tam. Tu będzie teraz, zobacz. Widzisz? Oh my, there's a lot. O, tutaj jakaś para. So cute. Tylko ta chrzaniona chmura sprawia, że nasze piękne Morze Karaibskie wygląda tak, a nie tak cudownie, jak może wyglądać, kiedy jest słoneczko. Ale słoneczko za chwilę na pewno wyjdzie. Ale fajne! Wyleźliśmy dosłownie na wyspę i przywitało nas piękne słońce. I teraz woda wygląda tak, jak ma wyglądać właśnie na wyspie Saona. Adaś się niestety coś nie najlepiej czuje. Ale jak chorować, to tylko na Saonie. A tu nasza grupa, nazywali się Scooby-Doo. Okej, dostaniemy tu informację teraz, kiedy powrót i takie tam. O, tam już się robi lunch. Te dźwięki, nie? Sí pueden mover la silla para adelante, para atrás, en la esquina, adelante, pero no pueden ponerse en otro. Mira, alguien dejó algo allá. Tak się właśnie prezentuje i tak nas wita piękna wyspa Saona. W naszej wycieczce wliczony jest lunch i nawet alkohol, aczkolwiek już tam powiedziano, że pina colada, czyli drink
ale pina colada, czyli drink w ananasie kosztuje aż $10, chyba oszaleli. Ja osobiście nie mam problemu z dopłacaniem, ale jak już coś kosztuje $10, to już przegięcie. Także pijemy dzisiaj Coco Loco, czyli szalony kokos. Idziemy. Tam co jest? Ale super dźwięki. Actually, I wanted just like here. Tu się przygotowuje nasz lunch i odważę się podejść. No jest listo. But it looks good. Wyspa jest cudowna, ale muszę przyznać, że za pierwszym razem zrobiła na mnie o wiele większe wrażenie, bo przede wszystkim przyjechaliśmy tu bardzo wcześnie rano i mieliśmy ją przynajmniej przez chwilę tylko dla siebie. Natomiast teraz naprawdę wygląda to wszystko jak taka fabryka turystyczna. A poza tym jednak będąc na Półwyspie Samana, widząc jak piękne i dziewicze są tamte tereny, to muszę przyznać, że no jednak przyzwyczaja się człowiek do tego raju i mniej docenia się pewnie to, co każdy teraz widzi jako coś wyjątkowego. A tu mamy kokoski, już prawie dziurawe. Tak myślę. Dominican Strong, the blue. Hola amigo. Nie ma zresztą co się dziwić. My akurat przybywamy z Punta Cany. Jest to no, ośrodek dosłownie całej turystyki i no, Mekka, więc każdy chce zobaczyć piękną wyspę. No i tak ta piękna wyspa wygląda. Woda jest śliczna, przynajmniej mamy słoneczko. Piasek bielusieńki. Zobaczcie. Co Wam mogę powiedzieć o tej wyspie? Z tego co wyczytałam, to mieszka tutaj jakieś 500-350 osób. Są różne dane. I prawdopodobnie do 2022 roku nie mieli tutaj w ogóle elektryki, natomiast to się chyba zmieniło. Jeżeli byście chcieli i za chwilę zobaczymy to razem, wszystkie te grille i inne takie są, no, są to grille, także nie ma tutaj electricity. Prawdopodobnie mają jakieś generatory i takie rzeczy, natomiast większość osób, które tutaj mieszkają, no jednak muszą się na co dzień borykać z nieposiadaniem wielu rzeczy, aczkolwiek ilość łódek, jaka tutaj przypływa każdego dnia, na pewno przynosi im bardzo, bardzo wiele. Także nie jest to jakaś taka wyspa, no, jest tak blisko ona brzegu. Tylko dlaczego my płynęliśmy aż 35 minut, pewnie nawet więcej? Dlatego, że omijamy Park Narodowy. I ten Park Narodowy tak naprawdę wygląda dosłownie tak jak Samana, czyli jeżeli zechcecie oglądać te wszystkie vlogi nasze z Samany, z Las Terrenas, to zobaczycie, że te plaże Kosong czy Rincon są tak naprawdę, macie je tylko dla siebie, więc tak jak mówię, piękne miejsca, aczkolwiek my to samo mieliśmy przez 2 tygodnie dla siebie. A tutaj mamy wyliczony czas, czyli jesteśmy tutaj jakieś 2,5 godziny. Więc jeżeli to wszystko, co Wam dzisiaj pokażę, Wam się spodoba, to zapamiętajcie, że to właśnie na Półwyspie Samana, czyli tereny, które my tak pokochaliśmy, dają Wam to praktycznie na wyłączność. A tutaj płacimy za to dość sporo, bo wycieczka kosztowała nas około $80. I mamy tą wyspę na 2,5 godzinki dla siebie. I pewnie więcej nam nie trzeba.
que solo palabras, y si no las cumples, se van a desvanecer. Algún día volverás tú al lado mío y yo de testigo. Zakładam, że nawet na ekranie Saona prezentuje się uroczo, a w rzeczywistości robi jeszcze większe wrażenie. Wyspa więc broni się sama i nie potrzebuje dodatkowych pochwał. Ale moje vlogi mają być autentyczne i pomocne. Dlatego chcę się podzielić z Wami również tym, co nie do końca spełniło moje oczekiwania i co może pomóc Wam lepiej zaplanować wizytę, aby uniknąć podobnych rozczarowań. Nie chodzi o to, że Saona mnie rozczarowała, bo to miejsce jest przepiękne, ale doświadczenie samej wycieczki, na którą się zapisaliśmy, zostawiło trochę do życzenia. Oto co zwróciło moją uwagę. Bardzo długi czas oczekiwania na łódź, w pełnym słońcu, bez cienia, zanim w ogóle dotarliśmy na wyspę. Tłumy turystów. Chociaż Saona to raj, ilość ludzi dzielących z nami tę przestrzeń sprawiła, że trudno było się zrelaksować czy w pełni cieszyć pięknem przyrody. Czy na każdej części wyspy organizatorzy muszą naprawdę aż tak upychać tak wiele osób? Krótkie chwile na wyspie. Nasz czas wolny na Saonie wynosił około 2,5 godziny, a większość tego czasu spędziliśmy w kolejce po lunch. Powrót katamaranem mógł uratować sytuację, ale niestety zamiast relaksu mieliśmy nieznośną muzykę, która była tak głośna, że niemal ogłuchłam. Przez 2,5 godziny jechaliśmy w deszczu, zatykając uszy. Uwielbiam latynowską muzykę, ale w takim wydaniu? Zdecydowanie nie. Nie zrozumcie mnie źle. Saona to naprawdę wyjątkowe miejsce, ale jeśli zdecydujecie się ją odwiedzić, rozważcie prywatną lub mniejszą wycieczkę, a nawet wyczarterowanie własnej łódki. Warto także wyruszyć wcześnie rano, aby uniknąć tłumów i mieć troszkę więcej czasu na eksplorację. Mam nadzieję, że moje doświadczenie pomoże Wam zaplanować niezapomnianą wizytę w tym niezwykłym miejscu. Bardzo mi się spodobało to, że tym razem nie można było tak naprawdę tych wszystkich rozgwiazd złapać do rąk. Uwierzcie mi, sama bym chciała bardzo to zrobić. Aczkolwiek wiem, że te nasze kremy, olejki i sam fakt, że rozgwiazdę łapiemy i wyciągamy ją ponad powierzchnię wody, nie jest dla nich na pewno czymś dobrym. Dlatego teraz już policja zakazała łapania rozgwiazd i jak widzieliście, mieliśmy tylko możliwość popływać sobie troszkę w tym płytkim miejscu, a potem pokazano nam te wszystkie rozgwiazdy z wody i tak naprawdę było fajnie. Widać je i Wy też je widzieliście, także nie ma problemu. A ja osobiście bardzo mnie denerwuje, kiedy gdzieś tam zwierzęta są wykorzystywane do pewnych atrakcji. No ale chyba muszę przyznać, że sama korzystam, bo mam zdjęcie z papugą, jaszczurką i też wybieramy się na delfiny. Słuchajcie, pływanie z delfinami, interakcja z delfinami i pływanie z delfinami to moje marzenie. I jedno z naprawdę niewielu marzeń, które mogę tak naprawdę zdefiniować na tą chwilę, więc wybieramy się też na taką wycieczkę. Słono za to zapłacimy i mam nadzieję, że delfiny mają też z tego radochę. Kiedy jestem w miejscach, gdzie należy się wspinać albo wspinać się tam na grzbiecie, na koniu, to jednak wolimy odbębnić całą wycieczkę pieszo. Natomiast przyznaję, jestem winna, chcę być w wodzie i popływać z delfinami. I delfinki, mam nadzieję, że będziecie miały radochę z tej wycieczki. Ostateczna opinia o wyjeździe
na Saonę, nie o samej wyspie Saonie, a przynajmniej o wycieczce, którą myśmy zarezerwowali. Jest trochę taka dziwna, bo uważam, że organizacja pozostawia bardzo wiele do życzenia, a przede wszystkim te długie kolejki, w których czekaliśmy, zarówno przed władowaniem się na łódkę, jak i na przykład kiedy tu wdarliśmy, żeby coś zjeść, też staliśmy trochę w takich kolejkach, to takie, nie wiem, mało fajne, aczkolwiek no trzeba przyznać, że w tak pięknym miejscu trudno jest narzekać o cokolwiek. Tutaj wdepnęłam na rafę, także nie będę się tutaj za wiele skupiać na tym. Pokamerujemy jeszcze troszkę, co jest pod wodą. No i jak wyglądał powrót na katamaranie. Adam, powtórz to, co właśnie powiedziałeś, bo tak zachwycamy się tą naszą piękną wyspą Saoną, naszą, w cudzysłowiu. I Adam, do jakiego wniosku doszłeś? Że Pan Bóg to stworzył taką piękną wyspę, pomyślał, że tu nie będzie szarańczy. Dokładnie, Szarańcza odgrodził to przybyła. wszystko, a tu proszę, jak się rozczarował i teraz patrzy się z góry i mówi, ups, nie doceniłem Homo sapiens. Następna planeta jest 4 miliony lat świetlnych stąd. Nie macie szans. No, Albo coś takiego. ale tak naprawdę, światło z tej strony, tak naprawdę wyspa Saona jest bardzo blisko lądu, tylko akurat to miejsce, w którym ten najbliższy punkt jest parkiem narodowym i dzięki Bogu tak naprawdę, bo by pewnie już było tam masa resortów i takich rzeczy, więc na szczęście zachowali cały dość spory odcinek na tym cypelku i dlatego musimy troszeczkę się pofatygować i tutaj dojechać. Prawdopodobnie dobrze im to wszystko robi, bo dzięki temu może te wycieczki są trochę droższe i mają sens, ponieważ gdyby to było tylko 1,5 mili, które tak naprawdę dzieli Saonę od lądu, no to wycieczka taka, ta wyspa byłaby już po prostu zamieszkana na 100%, a tak to trzeba się właśnie troszeczkę wysilić. Parę ujęć z wyspy, my za chwilę stąd spadamy, bo minęły nasze wydzielone 2 godzinki i tyle, wracamy do Punta Cana. Na koniec pokażę Wam, jak wyglądała nasza podróż, włącznie z tym, czego na pewno chcecie uniknąć.
uwaga, uwaga, czy jesteście gotowi doświadczyć bardzo głośnej muzyki? Dokładnie takiej samej, jaka grała na naszym katamaranie w drodze powrotnej. Zmieniłam utwór, ponieważ mam prawa autorskie tylko do tych kawałków, ale chcę, żebyście odczuli natężenie tego głośnika. Ja Wam zafunduję tylko kilka sekund. Nas bawiło to przez 2,5 godziny. Uwaga, jedziemy.